Gall celf wych ein herio, ein syni, ein cyffroi a'n hysbrydoli. Mae'r celfyddydau'n bwysig. Bob dydd, mae cannoedd ar filoedd o bobl ledled Cymru yn mynd i berfformiadau a digwyddiadau. Ac i lawer o bobl, mae gwneud yr un mor bwysig a gweld, weithiau'n bwysicach. Mae traddodiad cryf iawn o gynnwys y gymuned ym maes y celfyddydau, boed yn ganu mewn côr, yn chwarae mewn band pres, neu'n cymryd rhan mewn eisteddfodau. Mae grwpiau cymunedol wedi cyfrannu at ddiwylliant Cymru, yr un graddau a'n hartistiaid a'n cwmnïau cenedlaethol llwyddiannus. Mae'r mwynhad a ddawd drwy gymryd rhan yn werth chweil ynddo'i hun. Ond weithiau mae'r profiad hwn yn mynd yn ddyfnach, gan roi ymdeimlad o'r hunan a hunaniaeth i unigolion a chymunedau, ymdeimlad o berthyn. Am ei bod yn dod â chymunedau'n hyd, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru